Bismillahirrahmanirrahim. Ala hadrati Syekh Az-Zarnuji rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bi ulumihi. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Bismillahirrahmanirrahim. Wakilalan den ucapakan fihi ing dalam akeh manan. Fihi ing dalam akeh manan. Fa'arun maka iku kang wirang. Fa'arun maka iku kang wirang. Fuma'arun maka nuli iku wirang. Fuma'arun maka nuli iku wirang. Fuma'arun maka nuli iku wirang. Syaqaul mar'i utawi celakae wong. Syaqaul mar'i utawi celakae wong. Min ajli ta'ami saking arahe mangan. Min ajli ta'ami ing dalem arahe panganan. Min ajli ta'ami saking arahe panganan. Wa anin nabi sallallahu alaihi wasallam lan iku saking nabi sallallahu alaihi wasallam annahu setuhune kanjeng nabi iku qala dawuh sapa nabi salah satu utawi telu perkara yubghidu kang bendu akan hum ing salasa sapa Allah taala min ghairi jurmin saking ora ana dosa. Min ghairi jurmin saking ora ana dosa. Al-ukulu rupane mangan. Al-akulu rupane akeh mangan. Al-akulu rupane akeh mangan. Wal bakhilu lan medit wal mutakabbiru lan takabbur gumedhe. Wal mutakabbiru lan wong kang gumedhe. Diulang. Al-akulu rupane wong kang akeh mangan. Al-akulu rupane wong kang akeh mangan. Wal bakhilu lan wong kang medit. Wal mutakabbiru lan wong kang gumedhe. Wa ta'ammulu lan iku mikir-mikir. Wa ta'ammula lan iku ngangen-ngangen. Fi maudhor li kathratil akli ing dalem bahayae akehe mangan. Fi maudhor li kathratil akli ing dalem bahayae
akeh mangan. Wahia utawi maudhari kasratul akli iku al amrodu penyakit. Iku al amrodu biro-biro penyakit. Iku al amrodu biro-biro penyakit. Wa kalalatu tabi'i lan bosene tabiat. Wa kalalatu tabi'i lan bosene tabiat. Kila den ucapakan al-bitnatu utawi wareg. Al-bitnatu utawi wareg iku tudhibu ngilangaken apa bitnah. Iku tudhibu ngilangaken apa al-bitnatu al-fatonata ing kecerdasan, al-fatonata ing kepinteran, al-fatonata ing kecerdasan. Hukia den riwayataken Anjalinusa saking Jalinus, Anjalinusa saking Jalinus, anahu setuhune Jalinus, anahu setuhune Jalinus iku kola dawuh sapa Jalinus, ar-rumanu utawi delima, ar-rumanu utawi delima iku naf'un manfaat, iku naf'un manfaat. Kulluhu tegese sekabehane rumman, kulluhu tegese sekabehane rumman. Wasamakulan utawi iwak, wasamakulan utawi iwak iku dororun melarati, iku dororun melarati, iku dororun melarati. Kulluhu tegese sekabehane sama. Wa qalilus samaki, wa qalilus samaki lan utawi kidike iwak. Wa qalilus samaki lan utawi kidike makan iwak begitunya. Wa qalilus samaki lan utawi kidike makan iwak iku khairun lebih bagus, iku khairun lebih bagus min kasratir rumani, min kasratir rumani, min kasiri rumani, min kasiri rumani saking akehe mangan delima, min kasiri rumani, min kasiri rumani saking akeh mangan delima. Wa fihi lan iku ing dalam delima, wa fihi lan iku ing dalam delima iku itlaful mali utawi ngerusak harta, itlaful mali utawi ngerusak harta. Wal aklu lan utawi mangan, wal aklu lan utawi mangan fauqa syab'i ing dalam sadure wareg, fauqa syab'i ing dalam sadure wareg, ing dalam sadure wareg, fauqa syab'i ing dalam sadure wareg iku dororun melarati, iku dororun bahaya, iku dororun bahaya. Mahdud kang males,
mahdud kang males wa yastahiqu lan amri ngehaki sapa wong wa yastahiqu lan amri ngehaki sapa wong bihi sebab war bihi sebab war al iqoba ing siksaan al iqoba ing siksaan fi daril akhirati ing dalam desai akhirat fi daril akhirati ing dalam desai akhirat wal aqulu lan utawi akeh makan wal aqulu lan utawi akeh makan iku bagiutun den bentuk iku bagiutun den bentuk fil qulubi ing dalam piro-piro ati fil qulubi ing dalam piro-piro ati wa tariqu taqlilil akli lan utawi dalane ngidikaken mangan wa tariqu taqlilil akli lan utawi dalane ngidikaken mangan iku an yakula nyenta mangan iku ayak kula nyenta mangan sapa wong al at'imata ing panganan al at'imata ing panganan al at'imata ing panganan adam satakang adam satakang leluyu adam sata kang leluyu adas matanya adas mata kang leluyu adas mata kang leluyu wa yuqaddima adas mata kang leluyu wa yuqaddima lan dinginaken sapa wong wa yuqaddima lan nyenta dinginaken sapa wong wa yuqaddima lan dinginaken sapa wong fil akli ing dalam mangan al-altofa kang lemes al-altofa kang lemes atau ingkang lemes al-altofa ingkang lemes al-altofa ingkang lemes wal asha lan kang demen al asha kang kepengen al asha lan kang kepengen al asha lan kang kepengen wala yakula lan nyenta ora mangan sapa wong wala yakula lan nyenta ora mangan sapa wong ma'al jai'ani sertane wong kang lapar ma'al jai'ani sertane wong kang lapar ma'al jai'ani sertane wong kang lapar illa idza kana angin nalikane anak illa idza kana angin nyenta anak iku lahu kadwe wong apa horobun maksud sahihun kang halus sahihun kang bagus
fi kasrotil akli ing dalem akeh mangan. Fi kasrotil akli ing dalem akeh mangan. Bi an yataqawwa kalawan nyenta bi an yataqawwa kalawan nyenta kuat bi an yataqawwa kalawan nyenta kuat sapa wong bihi kalawan kasrotil akli bihi kalawan kasrotil atau bihi sebab kasrotil akli bihi sebab kasrotil akli ala syiyami ing atase puasa ala syiyami ing atase puasa washolati lan sholat wal a'mali lan piro-piro amal wal a'mali lan piro-piro amal asyaqati kang abot asyaqati kang abot falahu maka ikut tetep kaduwe wong falahu maka ikut tetep kaduwe wong zalika utawi mengkono-mengkono kasrotil akli zalika utawi mengkono-mengkono kasrotul akli. Selanjutnya masih mengulang pelajaran yang kemarin. Salah satu yang menyebabkan kemalasan itu adalah dari banyaknya dahak dan banyaknya makan yang basah-basah, maksudnya yang berlemak, karena akan menimbulkan darah itu menjadi kental. Apabila darah kental, itu akan terhambat sirkulasi darah ketika didorong oleh jantung ke otak, sehingga akan menyebabkan penyakit, misalkan sakit kepala, gampang sakit, terus ketika berpikir itu gampang sakit kepalanya, sehingga tidak kuat untuk lama-lama belajar. Nah, makanya nanti pilih makanan yang tidak akan menimbulkan banyak darah dan yang akan menimbulkan banyak lemak di dalam darah, sehingga akan berpengaruh kepada hafalan atau aktivitas belajar mengajar. Nah, untuk menguranginya itu salah satunya adalah dengan sedikit makan. Dan dianjurkan bagi seorang pelajar ketika akan belajar itu supaya bersiwak atau sikat gigi. Sebab di samping sikat gigi atau bersiwak itu ibadah sunnah, ya, ibadah sunnah. Karena ketika gigi bersih, ketika rongga mulut bersih, ketika gigi bersih, itu akan dampak kepada otak akan menjadi enteng, ngepres ya ke otak. Dan ini memang seperti itu. Salah satu hikmah dari sikat gigi atau dari bersiwak itu adalah akan memberi ketenangan ketenangan ke dalam otak, sehingga ketika belajar itu akan lebih fokus dan lebih tenang otaknya, akan lebih cepat menghafal. Memang seperti itu biasanya. Soalnya perbedaan antara gigi bersih setelah sikat gigi dengan belum sikat gigi 3 hari itu pasti beda.
Bandel, Pak. Ya, itu pasti beda ke kepala itu. Ada reaksi ke otak. Memang seperti itu. Di samping karena memang ibadah bersiwak sikat gigi adalah termasuk ibadah sunnah yang punya khasiat seperti itu. Berarti spelling boleh spelling. Schedule. Nah, untuk supaya terdorong untuk supaya proses belajar mengajar itu lancar, gampang hafal, makanya harus berpikir bahwa dengan banyaknya makan itu akan menimbulkan hal-hal yang memberikan bahaya atau memberikan kemadorotan. Makanya diusahakan untuk tidak terlalu banyak makan, dan menyedikitkan makan itu akan mendatangkan kesehatan. Dan selanjutnya yang berkaitan dengan Yang berkaitan dengan masalah makan, sedikit makan, ini ada hadis Nabi, ya. Ada hadis Nabi tadi. Kata Nabi, salah satu yubghiduhumullahu ta'ala min ghairi jurumin al-aqulu wal bakhilu wal mutakabbir. Kata Nabi, 3 orang yang dibenci Allah bukan karena ia berdosa. Sekali lagi, 3 orang yang dibenci Allah bukan karena ia berdosa. Yaitu 1, orang yang terlalu banyak makan. Kalau makan terlalu lahap, dibenci ke Allah. Terus orang kikir, orang medit. Dan yang ketiga, orang yang sombong. Jadi 3 jenis orang ini dibenci oleh Allah. Dibencinya bukan karena dosa. Yang pertama, orang banyak makan, orang medit, pelit, dan orang yang sombong. Dan seyogianya bagi pelajar itu selalu berpikir terus dalam hal-hal yang mendukung tentang kecerdasan seseorang itu, tentang banyak dan sedikitnya makan. Jadi harus berpikir bahwa kalau terlalu banyak makan akan menimbulkan kemadorotan ke dalam si pelajar tadi. Sebab ada pepatah, kalau perut kenyang kecerdasan hilang. Ya. Ada pepatah, kalau perut kenyang kecerdasan hilang. Karena yang akan timbul justru ngantuk. Terus ada lagi pepatah yang dikatakan oleh Jalinus, semua buah delima itu bermanfaat. Semua ikan laut itu membawa madorot. Tetapi masih lebih bagus makan ikan laut sedikit daripada delima tapi banyak, karena bisa menghabiskan harta. Jadi ada pepatah, semua buah delima itu bermanfaat. Semua ikan laut madorot. Madorot itu tetapi yang paling baik itu adalah
memakan ikan sedikit, tapi juga makan delima jangan terlalu banyak. Maksudnya iya. Jadi dalam mengatur makanan, delima itu kan mahal. Jadi kalau makan delima banyak, walaupun banyak manfaat, akan menghabiskan harta. Tapi kalaupun ikan itu ada madorotnya, maka boleh dimakan, tapi sedikit. Itu maksudnya. Jadi dalam melakukan sesuatu itu harus ditimbang terlebih dahulu. Dan orang yang terlalu makan banyak akan dibenci orang. Kalau makan berjamaah pakai tembrang atau makan bareng-bareng, orang yang makan terlalu banyak itu akan dibenci orang, akan menghabiskan bagian orang. Misalkan makan 10 orang, ya, makan 10 orang. Makan 10 orang itu ukuran 2 liter itu cukup. Ya, ukuran 2 liter cukup. Tapi ini karena saking banyaknya makan, dia mengambil bagian 3/4 liter. Karena saking makannya banyak. Jadi uruk pertama dengan uruk kedua sama, sehingga akan menghabiskan bagian orang-orang yang hal seperti ini akan dibenci banyak orang. Kalau kejo, banser. Tong diaduk deh. Tong diaduk. Untuk mengurangi selera makan atau untuk mengurangi supaya tidak makan terlalu banyak, maka makan itu untuk mengurangi makan itu yang berlemak. Supaya kalau makan yang berlemak itu kan sebel, sehingga makannya akan tidak terlalu banyak. Kalau makan yang enak-enak, yang kering-kering, ya, makan yang kering-kering, yang misalkan tidak terlalu banyak santan, yang tidak pakai santan, yang kering-kering, biasanya kan terus-terusan makan, sehingga banyak. Mana yang makan keripik singkong, keripik pisang, Kacang. sakelar habis. Kadang hari yang lain. Kenapa? Karena sedikit lemak Waci. atau kuaci. Tapi kalau makan yang berlemak, makan kikil, makan nasi padang yang berlemak, maka itu tidak akan terlalu banyak. Begitu maksudnya. Dan makan yang disenangi terlebih dahulu. Kalau makan senengnya naon, nah itu dulu yang dimakan. Maksudnya salah satu cara untuk supaya makan itu tidak terlalu banyak. Bisi kieu kejadian. Makan heula, makan atau sapirin. Terus datang dengan anu dipikasenang. Jadi nambah. Jadi akhirnya anu tadina kuduna sapiring jadi 2 piring karena aya makanan anu yang diinginkan. Jadi makan itu satu, makan yang berlemak supaya tidak terlalu banyak, dan makan yang disenangi terlebih dahulu untuk menyiasati supaya tidak terlalu banyak makan. Karena terlalu banyak makan di samping akan menimbulkan kemalasan,
dan akan dibenci manusia. Gawe teh hardoli. Terus Gawe hardoli. diperbolehkan makan banyak ya. Diperbolehkan makan banyak apabila memang dibutuhkan. Ya, boleh makan banyak apabila memang banyak makan itu diperlukan. Seperti orang yang pekerja keras, orang yang adukan atau pekerja buruh kasar. Karena memang harus makan banyak supaya karena tenaga yang dikeluarkan itu banyak, maka boleh. Atau orang yang akan berpuasa, makan sahur, itu boleh banyak. Dianjurkan makan sahur itu banyak supaya kuat dalam berpuasa. Buat sehari. Atau hal pokoknya itu ya dipilih. Jadi kapan makan sedikit? Jadi kalau misalkan kalian itu aktivitas yang dikeluarkan itu tidak terlalu banyak, maka makan sedikit. Tapi apabila tenaga yang akan dikeluarkan itu banyak, maka boleh makan banyak, gitunya, supaya tidak mendatangkan penyakit. Salah satu hikmahnya. Ada main anak-anak Faslun utawi iki ikulah pasal. Fi bidayati sabaqi ing dalam ngawiti pelajaran. Fi bidayati sabqi ing dalam ngawiti belajar atau fi bidayati sabqi ing dalam nerangaken ngawiti belajar. Wa qadrihi lan ukurane belajar. Wa qadrihi lan ukurane belajar. Wa tartibihi lan tertibe belajar. Wa tartibihi lan tertibe belajar. Kana ana sapa ustazuna guru kami Syekhul Islam Burhanuddin rupane Burhanuddin rupane Imam Burhanuddin iku yuqifu lirik sapa Imam Burhanuddin iku yukifu ngelirenaken sapa Imam Burhanuddin fi bidayati sabki ing dalam ngawiti ngaji ala yaumil arbi'i ing atase dina Rebo ala yaumil arbi'i ing dalam dina Rebo wa kana lan ana sapa Syekh Burhanuddin iku yurwi ngriwayataken
iku yurwi ngriwayataken fi dzalika ing dalem mengkono-mengkono ngawitina ngaji fi dzalika ing dalem mengkono-mengkono ngawitina ngaji hadisan ing hadis fayastadillu maka amri dalil sapa syekh bihi kalawan hadis wa yaqulu lan dawu sapa syekh qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala dawu sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ma min syai'in ora ana saking sewiji-wiji ma min syai'in ora ana saking sewiji-wiji budi akang den kawiti apa syekh budi akang den kawiti apa syekh budi akang den kawiti apa syekh fi yaumil arbi'i ing dalam dina Rebo fi yaumil arbi'i ing dalam dina Rebo ila waqt tama angin ila waqt tama angin lan teman-teman sempurna apa syekh wa hadzalan utawi iki dinarpo iku kana anak iku yaf'alu nglakoni sapa Abu Hanifah ta Imam Abu Hanifah wa kana lan ana sapa Abu Hanifah iku yarwi ngriwayataken so hadzal haditsa ing iki hadis an ustadzihi saking guru Imam Abu Hanifah an ustadzihi saking gurue Abu Hanifah al-Syaikhil Imami rupanya Syekh al-Imam al-Ajali Qawamiddin Ahmad bin Abdul Rasyid Syekh Ahmad bin Abdul Rasyid wasami tulan ngrungu isun miman saking ulama asiko kang percaya isun bihi kalawan man anna Syekh Yusuf al-Mahdani setuhune Syekh Abu Yusuf al-Mahdani anna Syekh Yusuf al-Mahdani setuhune Syekh Yusuf al-Mahdani iku kana ana sapa Syekh Yusuf iku yuwafiku netepaken atau ngawiti sapa Imam Yusuf Al-Mahdani kula amalin ing saban-saban amal min a'malil khairi saking piro-piro amale kebagusan ala yaumil arbi'i ing atase dina Rebo wa hadzalan utawi iki taufik apa dina Rebo li anna yaumal arbi'i karena setuhune dina Rebo li anna yaumal arbi'i karena setuhune dina Rebo iku yauma khuliqa atau iku yaumun dina
iku yaumun dina hulika kang dadiaken iku yaumun dina hulika kang den dadiaken hulika kang den dadiaken fihi ing dalam yaum fihi ing dalam yaum apa an-nuru cahaya apa an-nuru cahaya wa huwa utawi rebo dina rebo iku yaumun nahsin dina sial iku yaumun nahsin dina sial fi hakil kufari ing dalam hake piro-piro wong kafir wa huwa utawi dina rebo iku yaumun nahsin dina sial fi hakil kufari ing dalam hake piro-piro wong kafir fayakunu maka ana apa dina rebo iku mubarakan den berkahi iku mubarakan den berkahi lil mukminina mari piro-piro wong mukmin wa amma qadrus sabaqi lan anapun utawi ukurane belajar atau pelajaran wa amma qadrus sabaqi lan anapun utawi ukurane pelajaran fil ibtidai ing dalam ngawiti ngaji fil ibtidai ing dalam ngawiti ngaji fakana maka ana sopo Abu Hanifah ta Imam Abu Hanifah iku yuhdi nyeritakan sopo Imam Abu Hanifah ane syaihi saking syekh al-qadhi al-imami Umar bin Abi Bakrin az-Zinji al-qadhi rupane al-qadhi al-imam Umar bin Abi Bakar az-Zinji annahu setuhna Syekh Umar annahu setuhna Syekh Umar iku kola dawu sapa Syekh Umar kola dawu sapa masyayikhuna piro-piro guru isun sapa masyayikhuna piro-piro guru isun yang bagi seyogyane opo an yakuna nyenta anak opo kodrus sabaki ukurane pelajaran opo kodrus sabaki ukurane pelajaran lil mubtadi maring wong kang ngawiti ngaji lil mubtadi maring wong kang ngawiti ngaji iku kodroma ukurane perkara yumkinu kang kongan apa dobtuhu ngapalaken nema bil i'adati kalawan baleni marrotaini ing dalam rong ambalan dua kalinya dua ambalan wayazidulan tambah sapa mubtadi kulla yaumin ing dalam saban-saban dina kalimatan ing sekalimat hatta annahu sehingga setuhune kelakuan wa in tola lan senajan panjang lan senajan dawa wa in tola lan senajan dawa opo pelajaran wa in tola lan senajan dawa opo pelajaran wa kasurolan akeh opo pelajaran yumkinu kang mungkin opo betuhu ngapalakan pelajaran yumkinu kang mungkin opo betuhu ngapalakan pelajaran bil i'adati kalawan baleni bil i'adati dengan mengulang maksudnya bil i'adati kalawan baleni mulang marrota ini kalawan rong ambalan
wa yazida lan tambah sapa al muqtadi birifki kalawan alon-alon, birifki kalawan alon-alon, wa tadriji lan nuntut, wa tadriji lan nuntut. Nah, nuntut bahasa Jawa. Nuntut hiji-hiji. Dua, buat itu opat, tahap. Wa tadriji lan bertahap, nuntut bertahap. Fa'ama ida tolak maka anapun nalikane dawa. Fa'ama ida tolak maka anapun nalikane dawa opo asabaku pelajaran fil ibtidai ing dalam ngawiti wahta jalan butuh sopo al muallimu sopo al muta'allimu wong kang belajar sopo al muta'allimu wong kang belajar sopo al muta'allimu wong kang belajar ila i'adati sabaki maring mulang pelajaran, ila i'adati sabaki maring mulang pelajaran asyara marratin ing atau kalawan 10 ambalan, asyara marratin kalawan 10 ambalan. Fahuwa maka utawi muta'alim fil intihai in dalam katoge, fil intihai in dalam katoge. Ayo don kalimani iku yakunu ana iku yakunu ana sapa muta'allim, iku yakunu ana sapa muta'allim iku kadzalika kaya mengkono i'adatu sabaki asyara marratin li'annahu karena setuhune kelakuan iku yu'tadu li'annahu karena setuhune kelakuan iku yu'tadu den wilang-wilang iku yu'tadu den biasaaken kajennya, iku yu'tadu den wilang-wilang atau den biasaaken apa zalika mengkono-mengkono pelajaran walayat suku lan ora walayat suka lan nyata ora ninggalaken sapa muta'allim, walayat suka lan nyata ora ninggalaken sapa muta'allim tikal adati ing mengkono-mengkono mulang, tilkal adati mengkono-mengkono mulang illa bijahdin angin kalawan sungguh ulang salah, illa bijahdin angin kalawan payah tilkal ulang ya Allah walayat sukalan nyata ora ninggalaken sapa muta'allim tilkal adati ing mengkono-mengkono pengadatan kebiasaan, tilkal adati ing mengkono-mengkono kebiasaan pengadatan illa bijahdin angin kalawan payah, illa bijahdin angin kalawan payah kasirin kang akeh wakilalan den ucapaken opo asabaku utawi pelajaran iku harfun huruf wa tikrarun utawi ngulang-ngulang wa tikrarun utawi balene ngulang-ngulang wa tikrarun utawi ngulang-ngulang atau balene iku alfun seribu wa tikrarun utawi ngulang-ngulang iku alfun seribu.
ini menerangkan tentang kapan mulai belajar. Jadi kalau mulai ngaji, ya, mulai ngaji, misalkan ada rencana dari nol nih, sebelum ngaji, belum pernah ngaji, kalau mau ngaji, alangkah baiknya itu dimulai hari Rabu, atau kalau malam Rabu, atau ketika mulai ngaji karena sudah libur panjang. Ya, kalau sudah libur panjang sebaiknya mulai mengaji lagi itu malam Rabu. Dasarnya mana? Kata Rasulullah SAW, ma min syai'in budi'a yaumal arbi'i illa wa qad tamma hadis. Kata Nabi, tiada lain segala sesuatu yang dimulai pada hari Rabu kecuali akan menjadi sempurna. Dan salah satu alasannya yang lain, karena pada hari Rabu itu diciptakan cahaya. Kan ilmu itu cahaya. Dan hari Rabu itu diciptakannya cahaya. Maka dianjurkan kalau ngaji itu mulai hari Rabu. Karena hari Rabu itu hari sialnya orang-orang kafir. Makanya dianjurkan sekali. Paham ya? Terus selanjutnya yang menerangkan tentang ukuran seberapa panjang yang baru yang dipelajari. Sebaiknya, jadi bab menerangkan mengenai ukuran seberapa panjang pelajaran yang dipelajari. Sebaiknya bagi orang yang mulai belajar mengambil pelajaran baru itu sepanjang kira-kira mampu dihafalkan. Sebaiknya belajar itu tidak terlalu banyak. Nanti susah menghafalnya dan susah mengingatnya. Sebaiknya setiap ngaji, setiap awal mengaji itu pelajaran yang disampaikan oleh guru, terutama guruna harus mengerti, kira-kira memberi pelajaran, memberi materi itu kira-kira si murid bisa menghafal dan kira-kira gampang mengingat. Jadi jangan terlalu banyak memberi materi sehingga terasa berat oleh murid. Susah dalam menghafal dan susah dalam mengerti dan susah dalam mengingat pelajaran. Sekali lagi, ini guru-guru dalam memberi materi pelajaran, jadi kira-kira muridnya mudah menghafal, mudah mengingat, dan mudah mengerti. Jadi jangan banyak-banyak memberi materi. Terus ketika belajar, misalkan menghafalkan alfiyah atau menghafalkan hadis atau menghafalkan Quran, menghafalkan alfiyah, santri itu menghafalkan alfiyah. Kalau misalkan mampunya dua nazom satu hari, ya sudah 2 nazom saja. Tidak usah banyak-banyak. Kalau banyak sekaligus khawatir gampang lupa. Itu jadi bertahap, jangan buru-buru cepat hafal. Yang penting sedikit demi sedikit. Bertahap tapi awet hafalannya. Dan karena sering diulang-ulang. Gitu. Jadi belajar itu sedikit demi sedikit, tidak bisa sekaligus. Atau mentang-mentang cerdas,
mentang-mentang hafalannya kuat, menghafalkan alfiyah sehari 20 nazom. Oke, bisa 20 nazom. Tapi mengulang-ulangnya berat. Ya, mengulang-ulangnya berat. Sebab di dalam menghafalkan hafalan itu harus sering diulang-ulang. Kalau tidak sering diulang-ulang, nanti gampang lupa. Apalagi alfiyah. Pokoknya kita keramat itu 1002 nazom. Ya, kalau sudah hafal 500, seminggu tidak dibaca itu hilangnya cal-calan. Acelok-acelokan maksudnya apa ya bahasa Indonesianya? Tidak teratur hilangnya. Jadi nanti hilangnya bed atau nazom yang ke-99, nazom yang ke-40, nazom yang ke-200, itu begitu. Makanya di dalam menghafal alfiyah itu harus sering diulang-ulang, dan dalam menambah hafalan itu cukup sedikit saja. Jangan ingin terburu-buru hafal. Ulama-ulama terdahulu di dalam menghafal itu harus berulang-ulang sampai 100 kali, 200 kali supaya nempelnya kuat. Jadi ulang, hafalkan alfiyah sekali 2 kali terus. Repotnya gampang lupa. Terus di dalam memilih pelajaran, seorang murid itu memilih kitab-kitab yang ringkas, jelas, dan mudah dihafal. Jadi jangan terburu-buru ingin mempelajari kitab-kitab yang tebal. Ya. Jadi memilih pelajaran-pelajaran yang mudah dihafal dan ringkas. Seperti kalau mau belajar nahwu sorok, jangan langsung ke mutamimah atau mau langsung ke alfiyah. Ya bisa saja, cuma akan berat. Itu jumiyah itu sangat ringkas, sangat singkat dan mudah dihafal. Jadi belajar itu bertahap. Jadi untuk santri yang baru belajar itu memilih pelajaran yang ringan dihafal dan ringan dimengerti. Ulah sampai ngajina hayang kitab anu tebal. Baru ngaji pengen ngajina alfiyah. Kitab fikih hayangna langsung Fathul Qorib atau langsung I'anatul Thalibin, atau pertama ngaji hayangna udah berhubung ningali batur, nu ngaji kitab Fathul Mu'in teh hebat, pinter, jelas. Terus permasalahan yang ada di kitab Fathul Mu'in itu banyak yang asing-asing, tergoda sehingga ingin langsung ngaji kitab Fathul Mu'in. Padahal Safinah belum, Safinah aja dulu, Safinatun Najah. Terus naik Sulamun Najah, Sulam Taufiq, Qatrul Ghaib, Tijan Darori, dan lain-lain, atau Fiqhul Wadi, anu singkat. Nanti kalau sudah pikir yang ringkas, yang gampang dimengerti, sudah mengerti, baru bertahap kepada kitab-kitab fikih yang jelas keterangannya, yang panjang keterangannya, yang banyak cabang di dalam membahas ilmu fikih, seperti kitab Kifayatul Akhyar dan seterusnya. Terus ngaji kitab tasawuf, ulah hayang ujug-ujug hayang kitab al-hikam.
atau ujung-ujung langsung hayang kita anu menantang pemikiran hayang isaratul qusyairi atau hayang langsung ihya ulumuddin. Nu gampang-gampang we. Kitab tasawuf ma'al minahus saniyah, nasoihul ibad, ulah hayang buru-buru naik peringkat ka ihya ulumuddin. Itunya. Karena apa? Menyesuaikan taraf pengetahuan. Sebab kitab-kitab yang tebal, kitab-kitab yang banyak menjelaskan cabang-cabang ilmu tasawuf, ilmu fikih, maksudnya bercabang-cabang, memilih pendapat-pendapat ataupun mengutarakan pendapat-pendapat ulama lain, itu akan susah dimengerti bagi santri yang baru belajar. Kecuali tos alim, silahkan saja bebas kitab naon wae gitunya. Jadi belajar itu pilih kitab yang isinya ringkas, jelas dan gampang dimengerti. Tos aya secara terus itu ya, pesan terakhir, awas di dalam proses belajar itu harus sering mengulang-ulang pelajaran yang terdahulu. Jadi kira-kira kurang payah, betul-betul terasa bahwa belajar itu sangat menguras pikiran dan sangat menguras tenaga. Jadi memayah-mayahkan diri sendiri dalam belajar supaya nanti tingkat kepayahan yang tinggi maka akan mendapatkan derajat yang tinggi. Itu ukurannya kan. Cobaan yang tinggi, cobaan yang berat akan diukur dengan tingginya derajat. Ujian yang rendah biasa-biasa wae, nya derajatnya ge biasa wae. Itunya. Jadi kepayahan, tingkat kepayahan di dalam menuntut ilmu itu akan menentukan banyak dan sedikitnya memperoleh ilmu dan tinggi rendahnya derajat seseorang. Jadi belajar itu jangan berleha-leha. Wallahu a'lam bishawab. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim